Pwede na to? Okay na? Hindi na Big day na, big day. Okay na may makapugong. Wala bala ninyong mabasahi sa kasulatan nga sang pagtugas ang Dios ang tao, ginhimo niya sila nga lalaki kag babayi, kag ang Dios nagsiling. Tungod sini ang lalaki magadiya sa amay kag iloy, kag magahiusa sa iya asawa, kag sila nga duha mangin isa. First time ikatan. Congrats. Unexpected yun eh para sa akon. Kaya nga man, uniform lang akong ginasok mo, pero para sa mo nagsaside dito. Pero congratulations kay Thank you. sa pila ka tuig kalin sa college. Witness ko man. Ayun, glaga ka mo sa paraiso sa amon. Tanan, pero pamulang, danay mo ka mo duwa. Pero grada kaya po na. Importante, suportado ya ka. Thank you, Tol. Hindi dahil kami crush ko na siya guro sa una. Crush ko na siya sa una. Crush ko so wala siya kabalo nga crush ko siya. Girl, this is it. I know you're happy. Wow, hindi na sa kalipay. You deserve this. Yes. Congratulations! Thank you. Happy kay Kuya. Yes. Tanyo ko. We feel our hearts exploding, our story unfolding. Gang, when I met you in back 2013, wala ko nag-expect na ikaw yung bago sa kabuhi ko. Here and now, we've only just From the moment you showed me your care and consistency, pag ang imo matuod ng pugma, dito ko na batyagan nga special ka. there's a world of endless color waiting for us to discover. Run into the open wide, but dreamers come alive. Ladies and gentlemen, as we welcome our newlywed, we have Judy and Marcel, our Mr. and Mrs. Step out on the open road Gonzalez. into the great unknown. Here we go. Judy, you may now kiss your bride. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga kwan, parang ginatagyan ng time nga makasal kami duwa. Miski gaulan, miski may bagyo, gaulan Japon, wala namin makapugong. Open eyes as we chase Maricel, buot ka pala mamana kay Judy, ayari diri, suno sa kinabatasan kag kasubuan sa aton Iloy, Santa Iglesia. eyes as we chase the morning sun. Here and now, we've only just begun. A life where we live each other, support each other, and choose each other again and again. Gang, you are my home, my dream, and my everlasting love. And today, I give myself to you, now, tomorrow, and for the rest of my life. I love you. We can see a new horizon. We can feel adventure calling. Step out on the ocean.